Tolong, tolong, tolong. Oke, oke, oke. Ih, mati. Tek, kopi ciek, Tek. Ama ka pasa, Ri. Eh, Ami, Mak. Tolong se lah cappuccino ciek yo. Ado lai dah? Yo, samo. Samo, Mi. Ah, duo cappuccino yo. Jadi, jadi. Woi, main game se karajo kalian mah. Iyo, lagi sero, ah. Barantilah sabanta dulu, ado yang ka sampaian. Iyo, dulu, dulu, dulu. Nah, itu iyo tu. Urang ka pilgub, lai tahu kalian? Pilgub a juo lai, Mat? Pemilihan Gubernur Sumatera Barat 2020 ado. Oh. Mantri, Mak. Tu awak ndak duduak, Mi? Ka ma sana? Ndak usah lah, awak duduak santai nyo. Ayolah, baliak lah. Tunggu lu, Mi. Siko lah santa lu, ado yang ka sampaian. Emang apo tu, Mat? Ah, iko nyo, ah. Di ma dapek ko, Mat? Yo, ado urang bagian tadi, Dal. Kalian lah tahu ka miliah sia? Untuak a jo miliah lai. Nagari awak ka bantuak iko je nyo. Miliah ndak miliah awak mah. Ka bantuak iko je nagari awak nyo kalau awak ndak rajin. Hah, golput, Ri? Iyo, Mi. Nyo ndak juo ka badampak ka awak doh. Malu bisa model itu, Ri. Ciek suaro se mah, sangat berarti untuak kamajuan nagari awak ka depannyo mah. Jan asal golput ka golput se. Awak harus punyo pilihan sandiri. Caliak masing-masing paslon tu, pahami visi misinyo. Ko lah, Ri, awak caliak infonyo. Manyo? Ah, ko nyo, ah. Salah satunyo bisa dicaliak IG KPU Sumbar, Ri. Nah, iko contohnyo, Ri, ah. Ah, ko nyo. Oh, iko yo. Emangnyo Adri lah tahu tu ka miliah sia kini lah? Kalau awak, insya Allah lah, Ri. Awak yakin dengan pilihan awak ko. Insya Allah, kalau misalnyo memang tapiliah isuak, bisa manjadikan nagari awak ko jadi labiah baik ka depan. Oh iyo, kini kan lagi ado pandemi, baa caro urang mamiliah tu? Tanang se lah, KPU lah manyiapkan sistem pencoblosan yang sesuai dengan protokol COVID-19. Jadi aman. Nah, jadi kini kan lah dapek intinyo tu. Jan sampai golput, karano ciek suaro tu sangat manantukan bagi kamajuan nagari awak. Nah, jan pulo takuik kalau misalnyo beko kanai corona, soalnyo pamarintah lah manyadiakan protokol kesehatan untuak urang-urang yang mamiliah. Jan sampai lupo mamiliah tanggal 9 Desember 2020. Ah, supayo urang tahu sadonyo, Mi, tolong tempelin ciek, Mi. Oke. Lah, main lah. Mabar, mabar. Ari pakai balmon. Oh, pakai Angel lah. Till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Capek lah. Mik lah, lah. Mik. Tu. Pemilihan Gubernur Sumatera Barat 2000. Ulang baliak. Lu macam di masih ya kau sebenarnya? Kedua. Oh, kedua. Tiga, dua. Dari jalan. Ha, kan? Payah kan kalau Juo nyo, Mi. Eh, iyo. Baa sih.